Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta, ibuat humbani Psalmen, bindu 8, bindu 5, ayat 8 das hubani 13. Psalmen bindu 5 ayat 8 das hubani ayat 13. Mazmur 5 ayat 8 sampai dengan ayat yang ke-13. Ase ibasahon hanami ma hu tongah-tongahta, judul perikop banggalni ai ma Tonggo Sogot. Tapi anggo au, halani banggal ni idop ni uhurmu, sai masukanku do rumahmu. Manrogop do au dompak rumahmu na pansing in, marhasoman biar bamu. Ham Jahowa, togu Ham ma au ibagas hapintoronmu, halani imbang-imbangku, pahornop Ham ma dalanmu i lobeihu. Ai seng adong na sintong ibagas pamangan ni sidea, na ilat do pingkiran ni ibagas, songon tanoman na tanggak do tolonan ni sidea, ipalandit-landit do dilahni. Salahkon Ham ma sidea, Ham Naibata, sai madabuh ma sidea halani tahi-tahi ni sidea. Ambukkon Ham ma sidea halani buei ni panlanggaronni. Ai dompak Ham do sidea manlawan, tapi sai na marbegah-begah do sagala na marlingot Bamu. Marolop-olop do sidea sadokah ni dokahni, halani Ham do parlingotan bani sidea. Sai marolop-olop do ibagas Ham na mangkaholongi goranmu. Ai Ham do Jahowa na mamasu-masu na pintor maruhur. Iliotkon Ham do idop ni uhurmu hubani sidea songon gantar. Amen. Ai ma das ni Salom hubanta ganupan, Bapa Inang. Salom. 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 Horas. Horas. Sonaha kabar nasiam ganupan? Luar biasa. Inang, sonaha kabarni? Ya, ada yang sehat, ada yang luar biasa. Terpujilah nama Tuhan. Jadi topikta atau pe na gabe temata ibagas minggu on ai ma marmegah-megah halani porsaya. Bersukacita karena percaya. Domu hubani goran ni mingguta ai ma Letare. Aha do Letare on? Bersukacita. Atau pe Paulus mangkatahon bersukacitalah senantiasa. Berbicara tentang marmegah-megah, marmalas ni uhur, marolop-olop, bersukacita, bahagia. On ma ganupan saninani, botouni sarupa ma ai da, marmegah-megah, berbahagia, bersukacita, aha use, sonang. Haganupan hita na manggoluh on pasti do mansurahon ase tongtong goluhta on ibagas malas ni uhur, bahagia, sukacita, sonang, marmegah-megah, gok ibagas damei. Lang au yakin do au, lang adong parsektor kota on mansurahon ase goluhku Tuhan torus ma ibagas pusok ni uhur. Ata ai pe ta adong do na sonai. Adong do. Lang. Tapi mansurahon sonaha ase marmalas ni uhur. Bersukacita, bahagia dalam menjalani kehidupan ini. Ai do ase buei halak na bersusah payah, buei halak na dengan segala upayanya bekerja keras untuk mendapatkan yang namanya kebahagiaan. Ai do kan? Marhorja nasiam, melakukan ini dan itu supaya apa? Supaya bersukacita, supaya bahagia hidup ini. Tapi sayangnya Bapa Inang, buei do jolma, banyak manusia mencari kebahagiaan itu yang sudah berlelah-lelah, bersusah payah mencari kebahagiaan itu ke tempat yang salah. Apa? Banyak manusia yang mendamba-dambakan kebahagiaan justru mencarinya ke tempat yang salah. Ase songon doding ni Ayu Ting Ting, ke sana kemari membawa alamat, tapi alamatni ai ma alamat palsu. Salah. Ya, sehingga apa? Sehingga kebahagiaannya itu, walaupun memang dia jumpa dengan yang namanya kebahagiaannya, tapi sifatnya hanya satongkin, alias sementara, sekejap, ataupun semu malah dan temporer. Memang dia bertemu, memang dia merasakan kebahagiaan, tapi hanya sebentar. Akhirnya mereka bosan. Buei halak na bosan, sonon-sonon do lalap, domma berupaya, domma berusaha, tapi tongkin dassa. Ya, syukur-syukur satu hari dia bisa bahagia. On pitah sajam do. Kan on ma, aha ma i contohni? Ya, misalni parbapa on, ah, aku mau mencari kebahagiaanku dulu. Laho ma bapa on berangkat jenges, marpomet hun rumah on, marminyak rambut, domma maridi. Berangkat ma ia hun rumah on, mau ke mana, Pak? Nini inang, mau mencari kebahagiaan. Hape das konsi ma ia i kode tua, minum ma ia sagalas, lape jumpah au kebahagiaan ai. Satu cangkir lagi, Bu, nini, minum muse, dob konsi ai aha, kurang kebahagiaan ai, lape jumpah au, sada nari, sahali nari, hape bois ma dua teko. Sonang ma ia, mandoding ma ia, na sonang ma hita na dua nini. Ya, jenges homa sorani, tepuk tangan ma kawanni, he, mantap do hape, nini kan. Kan ai do kan songon do sonai anggo parbapa on, anggo pakter tua kan jenges do sorani. Wah, haha, tertawai ma ia, das konsi ai mulak ma ia. Domma naha ma lang ibotohni be, untung ma idingatni dope pintu rumahni. Das konsi ma ia rumahni, Mak Jepri, bukalah bahon, nini kan, Mak Jepri, roh ma inang hun bagas rumah. I darat hin ma ho modom. Songon doding ni si Damma. Bois ma kebahagiaan ai, modom i darat ma pakon ni rongit ini. Lang saut bahagia ai. Aha ma use? Na maposo jaman sonari on mambaen konten. Kan on ma, ase aha, ase bahat subscriberni. Anggo bahat pengikutni, viral ma homa ia. Hape halani konten on, masuk penjara ma homa. Lang pala daoh hita, hita parinangan on. Hai guys, ninta marsiaran langsung, kan ai do. Supaya apa? Ase malas ge uhurhu otik. Au do sonai nang, au lang mangarang-arang on. Pajumpa pakon inang sintua do homa. Tapi ulang patugah nasiam da. Ya. Otik-otik marlive, otik-otik marlive, panditani marambilan pe marlive. Eh guys, ini homa. Manggalang pe ia marlive. Pokokni live, live betul nasiam do bapa siaran langsung. Ya, isungkun ma mase ma lalap ham marlive inang. Malas uhurhu anggo sonai au pandita nini. Ah. Ya, banyak cara. Dob konsi ai aha, gati do hanami mamboankon bimbingan pernikahan. Mase ma ho ra pakon sian on, halani yakin au, ia ma mamboahon au hubani kebahagiaan ai. Ya, kan on ma kata-kata jurus ampuh, dob konsi marumah tangga, aha na masa, ha, kan on ma. Anggo parsektor on, parsektor kota on, aha do na mambaen nasiam boi marmegah-megah? Nang live, mar-live tong. Posting. Ita nang marfoto, ita nang. Ase upload hu Facebook, ase bahat na man-like. Hape 10 halak do man-like, ai belum bertarah. Malas suruh pandita, ai na salalap na huida, 10 halak ai. Biasani tolu do, on 10. Ai pe halani ham do ai dan. Ma. Ai pe do mamalas uhurni. Anggo nasiam, aha do na mambaen nasiam marmalas ni uhur, boi bersukacita, boi marmegah-megah, bisa bahagia, tapi jawab saja dalam hati ya. Nggak usah dijawab satu-satu. Ambilanta on Bapa Inang laho pataridahkon hubanta hasaksian ni si Daud tentang bagaimana dia menemukan kebahagiaan dalam hidupnya, sekalipun, on na porlu digarisbawahi, sekalipun situasi kondisi kehidupannya justru berada dalam bahaya. Nasibnya seperti di ujung tanduk. Ya, kenapa? Karena menurut sejarahnya, Daud ketika menuliskan tonggoni bani sogot ni ari on, itu dilatarbelakangi karena dia dikejar-kejar imbangni, musuhni. Pertanyaannya, siapakah yang jadi musuhnya? Sejarah menyebut si Absalom. Ise do Absalom on? Anakni sandiri. Bayangkan betapa mencekamnya situasi kehidupannya. Bahaya. Ase anggo pardation di taib 5, 6, 7, 9, 10, 11. Ya, dia menyebut sihorja on hajahaton. Sigijang ni uhur, paruhur na geduk, bahkan songon tanoman na tanggak do tolonan ni sidea. Inilah situasi yang dihadapi oleh si Daud. Tapi yang menariknya, Daud menyaksikan kepada kita, walaupun situasinya dalam bahaya, walaupun dia dalam penderitaan, kondisi kehidupannya tidak memungkinkan secara duniawi untuk bersukacita, tapi Daud mengatakan dia masih bisa marmegah-megah, marolob-olob ibagas Tuhan. Aha do na mambaen ai tene? Tontu on ma na gabe renungan banta. Na parlobei, Daud bisa bersukacita, Daud menemukan kebahagiaan sekalipun dia berada dalam situasi bahaya, penderitaan. Karena apa? Karena dikatakan pada ayat yang ke-8, "Tapi anggo ahu, halani banggal ni idop ni uhurmu, masukanku do rumahmu. Manrogop do ahu dompak rumahmu na pansing in, marhasoman biar bamu." On do hape Bapa Inang. Kunci di mana Daud menemukan kebahagiaan, sekalipun situasi hidupnya tidak memungkinkan, bahayanya sudah di depan mata. Apa itu? Ketika dia dekat dengan rumah Tuhan. Ai boi do ai anggo iartihon hita sonari, kebahagiaan itu, sukacita itu, boi ham inang bapa marmegah-megah, walaupun situasi kita tidak sesuai dengan yang kita harapkan, mungkin-mungkin saja seperti si Daud ini, kebahagiaan itu datang ketika kita dekat dengan Tuhan. Songon dodingta nongkan i. Au sol dohor bamu, Ham Naibata, baru gepe manaron au, huporsan ma. Kan luar biasa nih. Karena makin dekat dengan Tuhan, Kidung Jemaat, makin dekat Tuhan kepadamu. On ni uhur nami, sapadan do on pakon dodingta ai, pakon pengalaman ni si Daud yang menyaksikan kepada kita bahwa dekat dengan Tuhan. Sonaha ma carani, lang maningon roh nasiam hu GKPS Kerinci ai. Ai halani burat tumang au, siholan ma au bani Hasonangan sigolan ma bani malas ni uhur. Ai hu gereja ma lobei. Ai bani ise do kunci ni gereja lo. Langko ma sonai. Tapi kita bisa melihat kebahagiaan itu ketika kita dekat dengan Tuhan. Ibagas tonggonta. Ai do ase judulni pe tonggo. Doa. Penyembahan kita kepada Tuhan. Semakin kita dekat dengan Tuhan, maka Tuhan pun semakin menyatakan isi hatinya. Ai do ase anggo pardiateihon hita, sanggah borat tumang paruntolon bani goluhta. Martonggo ma hita bani Tuhan kan. Ai Tuhan, sosak tumang pangahapku. Tangis ma homa hita ibagas tonggonta ai. Urupi Ham ma au Tuhan, holong ma ateimu. Amen. Minta kan? Amen konsi hita. Songon na adong tubuh semangat na baru. Kan ai do, ketika kita mengalami pergumulan yang berat, sepertinya aduh gak mampu. Tapi ketika kita dekat dengan Tuhan, kita berdoa, kita menyembah Tuhan, pala jongos saut ma idodingkon 4, 5, 8 ai, alo 4, 5, 8 ai. Kan lupa 4, 5, 8. Na, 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 na. Wah, kan. Ai, age taridu, tapi ibagas tonggo, amen. Buka mata, oke, siap. Kan ai do. Ya, jadi seperti lagu ini tadi. Haleluya 309. Hau sol dohor bamu, gepe manaron au. Huporsan ma, bahkan repni ihatahon, mandoding, mandoding do au on mamuji Ham tongtong nini. Bapa inang nini uhurnami, on ma na porlu ipabagas hita, ibagas uhurta age bani pargoluhanta. Bukan berarti kita nggak boleh mencari kebahagiaan di dunia ini. Oh, silahkan, Bapa Inang. Silahkan. Tapi ingat, Daud patugahkon hubanta. Sekalipun situasinya mencekam, dia menemukan kebahagiaan di tengah-tengah situasinya yang mencekam itu. Ketika dia berada di rumah Tuhan, dia berjumpa dengan kebahagiaan. Ase hita pe sonai ma da. Amin. Amin. Ketika kita bekerja, loja nasiam i tempat pekerjaan nasiam, loja nasiam mansari, supaya aku berjumpa dengan kebahagiaan. Tapi jangan dilupakan kebahagiaan yang bersifat rohani ini. Inilah yang kekal itu. Ai gati do hita mangkatahon, aha na adong i atas tanoh on, parsatongkinan das ai. Sebentar aja nih itu. Jangan dilupakan ya, kebahagiaan yang rohani ini. Artinya jangan dilupakan persekutuan, jangan dilupakan penyembahan, jangan dilupakan keakraban kita. Dohor hita hubani Tuhan i. Ulang dohor Tuhan hubani duit, materi, pakon aha na dong itawarhon i dunia on. Tapi parlobei ma dohor hita hubani Naibata, supaya kita memperoleh kebahagiaan yang sejati itu. Dob konsi ai na paduahon, Daud patugahkon hubanta sumber kebahagiaannya ketika dia mengalami banyak sekali bahaya, ataupun katakanlah ketika dia berhadapan dengan anaknya yang menjadi musuhnya. Daud mengatakan, ketika dia berlindung kepada Tuhan, di sanalah sumber kebahagiaan yang sejati itu. Ida hita Bapa Inang, Daud anggo lang salah au sampai sonari ai ma sahalak raja. Ai do kan, raja yang terkenal di tengah-tengah orang Israel. Seorang raja sebenarnya punya kekuatan, dia punya power, dia punya kekuasaan. Tapi ternyata semua itu terbatas dan tidak bisa juga dia andalkan. Namin kan anggo sahalak raja, anggo dong misal di musuh ni kan, boi do isuruh ajudan ni manangkap misalnya. Tapi on lang. Ternyata terbatas. Kekuatannya, kekuasaannya juga tidak bisa dia andalkan. Tak bisa juga dia andalkan untuk bisa lepas dari yang namanya penderitaan. Itulah sebabnya Daud ketika menjadikan Allah parlingotanni, songon na isobut bani ayat 12 ai, marolop-olop do ia. Menjadikan Tuhan sebagai tempat perlindungannya, di sanalah Daud merasa bisa marmegah-megah. Bapa inang hita haganupan, kesaksian ni si Daud paingatkon hita supaya kita ini semua tetap berlindung kepada Allah dan teruslah percaya dan beriman kepada-Nya. Ya, alani aha, Daud sudah menyaksikan kepada kita kekuatannya, kekuasaannya sebagai raja, sebagai orang nomor satu di Israel, tidak bisa dia andalkan, tidak bisa dia pakai, punya keterbatasan do hape haganupan ai. Tapi ketika dia berlindung kepada Allah, di sana dia bisa marolop-olop, marmegah-megah. Itu berarti kita pun harus demikian. Kalau kita punya kekuatan di dunia ini, kita punya power, adong do sinadonganmu, adong do habayakonmu, adong do materimu, tapi jangan berlindung di balik itu semua. Terbatas do ai, Bapa Inang. Lang boi homa ai iandalhon. Tapi jadikanlah Tuhan itu sebagai tempat kita berlindung. Maka teruslah percaya kepada Tuhan. Teruslah kita beriman kepada-Nya. Baen ma Tuhan. Porini ni sonon situasi. Porini ni sonon na hudompakkon bani pardalanan ni pargoluhanku. Ham ma da gabe parlingotan bani pargoluhanku. Ya, ulang ianggarhon hita, iandalhon hita aha na dong banta. Ingat, mungkin juga kita tidak berlimpah secara materi, dah. Mungkin ada yang berlimpah secara materi, tapi mungkin saya tidak termasuk pada kategori yang berlimpah secara materi. Tapi jika kita berlindung kepada Tuhan, kita dijadikannya berlimpah secara rohani. Wah, kan on ma salah satu malas ni uhur na tang sibagalan. Hasibilang berlimpah secara materi, tapi jika kita berlindung kepada Tuhan, Daud mengatakan kepada kita, Tuhan bisa melimpahi kita dengan secara rohani. Ulang bage, ulang limpah secara materi, ulang limpah homa secara rohani. Nah, kan? Niri ma on goluhni on. Domma lang adong artani, pas-pasan santabi hubanta, secara rohani pe lang berlimpah. Ai songon ambilanta ari Minggu on. Ya, apa dibilang Yesus? Melihatnya, tapi dibilang itu buta. Ya, ulang ke domma buta secara jasmani, buta homa secara rohani. Jadi kita pun demikianlah. Kalau kita tidak punya siapa-siapa di dunia ini, kita tidak bisa ada yang kita andalkan, materi pe secara sinadongan pe lang adong bakku Tuhan lo. Tapi anggo berlindung do hita hubani Tuhan in, berlimpah do hita secara kerohanian. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan, Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Bamu, domma ondos hataMu hu tongah-tongah nami. Tongon ale Tuhan, siholan do hanami. Iharosuhkon hanami do, ase marmalas ni uhur hanami bani na mandalani pargoluhan nami on. Boi hanami marmegah-megah, sonang hanami bani na mandalani goluh nami on. Tapi gati do hanami terjerumus bani kesalahan-kesalahan na ija hanami salah manorihi tempat untuk kami bisa menemukan kebahagiaan. Ai do ase na mambaen hanami bosan, mambaen hanami marah, kecewa, bahkan ra do sipata hanami kahou tersesat. Tapi bani panorang on ididah hanami ma hataMu, marhiteihon ni hasaksian ni si Daud, bahwa ketika dalam hidup Daud yang penuh dengan mara bahaya. Tapi di sana justru dia masih bisa menemukan sukacita dan kebahagiaan dalam hidupnya. Yaitu ketika dia mau dekat dengan Tuhan dan menjadikan Tuhan sebagai tempat perlindungan. Tuhan, ajar-ajari Ham hanami. Ase ketika bani sada sisi torihi hanami malas ni uhur tongah-tongah ni goluh nami on, lang lupa homa hanami, ase totap hanami orot tu Bamu, bahkan lambin orot, ase jumpah nami ma kebahagiaan, malas ni uhur na sasintongni. Marmegah-megah hanami, ai ma halani porsaya hanami ibagas Ham, na gabe tempat parlingotan nami. Holong atei-Mu Tuhan, pargogohi Ham hanami, ase boi hanami mangkagoluhkon hata-Mu bani pardalanan ni pargoluhan nami siganup ari. Bapa nami na i surga, martonggo hanami, khususni hubani haganupan bapa inang, keluarga niombah na adong i sektor kota GKPS Pangkalan Kerinci on. Totap ma Ham mamasu-masu manramotkon pargoluhan ni haganupan kuria-Mu in. Tarlobih itonggohon hanami secara khususni keluarga na mangkasuhutkon partonggoan nami on, na domma manjalohon Ham marhiteihon ni partonggoan nami on. Inang pakon keluarga niombah haganupan na tading i rumah on. Tuhanlah yang memberkati keluarga ini. Tuhan ma na patorsahon keluarga on. Aha na isurahon keluarga on, Tuhan, sai pasautkon Ham ma sura-sura hadearon in i tongah-tongah ni keluarga on. Pos uhur nami, keluarga juak-juak-Mu do on Tuhan. Atap aha pe na idompakkon keluarga on, terkhusus ni inang i rumah on, Tuhan pasti beserta, bersama, menopang dengan inang on. Ase holong ma Ham Tuhan, ipaondos hanami ma keluarga on hu Bamu, pasu-pasu Ham ma pansarian ni sidea, pasu-pasu Ham ma niombah ni sidea. On ma tonggo nami Tuhan, maidop ma Ham. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus hanami martonggo martarima kasih hu Bamu. Amen. Itupa ma tongonta na dob ondos hata ni Tuhan banta na gabe panotap bani pargoluhanta siganup ari. Ase mandoding ma hita humbani Haleluya 404 ayat 1 pakon ayat 2.